Hello guys, jotono sari kaham. Iko ta khe chwng musuk naina phaijak ta. Iko yang omo kaisa musuk, iko yang bo tongo. Hinkhe iko bo khai nogo thang tongo. Muitu thwng kaijak bwla. Obono twi luna bagwi nogo thang tongo baltik naharnani. Hinkhe iko ani chakma rok bwtwi wngkha. Iko ani chakma rok muya mankha. Iko ayang bo tongo iko. Ani chakma rok bwthai bwthai thaijak se. Aswk thaijakya ta mane kom kho. Abo aswk thaikamo tamni hinkhe chwng nogo kwrwi phuru rok musuk rok cha bwla pun rok chao. Hinkhe ba thailiya ta tabuk se daily sari kwlai khe twi lujago, twi lujago hinkhe ba kisa tiya khai kainwi kaitham rok wngano thaijak. Omo khai ban oro koloma di hinkhe oro tukulai chwng. Tabuk khai mane tukujakya ba twi kisa tamjani hai wng tongkha ta. Nogo current rok kwrwi hinkhe bo oro phaijago tukujago hinkhe ba koloma di hinkhe. Current thangkha hinkhe motor twi phaiya bwla. Oboni bagwi hinkhe yang bo mui kaijak tongo ta phunukgani. Iko yang tola o iko omo joto donya donya sarmani ta hinkhe kangla bo tongo. Ma chwng age seman rogo ta kwchangma jorago semano o twisa chikon tei abo pura twi sarkha hinkhe a mansugo nana teibo mano nana bole haino arok wngwi mano. Iko ani donya iko donya sarmani ta aswk bo bangthaiya. Iko aswk khai wngkha ta chajorok paina nangya bwla khaikha hinkhe to kisa misa mui o ridorok mui o rina hinkhe phaiwi mui rok songna hinkhe phungo musuk rina phaikha hinkhe kholi tlang thang ta chana hinwi. Hinkhe donya simi le bwswk le bazar o no paise mani ba sali rikha hinkhe kisa le ma chao paina nangya. Iko omo khe ani kangla chikon chikon iko bo chikon chikon da yang kangla torya kho bwla haino hai si kam khaiya phano je haino lengo ang khai. Aswk khe yongkha waru ba ba. Ang le je jaga thangmano je yongkha mangsi warjago. Tamo khainai tei. Naidi bari buphang chikon tiya si thaijak. Bwthai thaijak ta. Iko phai tong tei masa. Iko. Nogo thang phaikha. Tam balti twiya sa. Ma twi lunai ma khai. Ka kobor se omo masa. Balti twi man ji twiya twi lunai ma le. Nahar mugi phaio tam jani. Tam hen. Ta khe musuk iko ha le yang chai tongo. Koi phol bo thaijak iko. O koi phol bo musi chana hinwi naphaijago do oro. Nok kina kina hinkhe buphang kotor kotor khai kuchuk kuchuk wngmai kha bwla. Khak maya, jeswk wa kolok bai phano khak maya. Hinkhe oroni iko naphaijak ta. Hello guys, bo tabuk khe chwng birthday ni wngkha cake naphani phaijak, wngkha chini para o kaisa birthday wngnai o, oboni bagwi bini bagwi cake naphani phaijak, norok nai tongdi full video. Cake naimani se cake himya nini bo nanai bo naiya tong cake sikiri ano age barai se order rijak ya oboni bagwi. Je tongo obono se ma paio. Iko omo oboni bagwi iko omo naikha. Takje o malik tei tongmani obo nai tongo. Omo se 450 da 500 jani san tongo hinkhe kisa kom khai tongmani naidi. Dukano kilama tong birthday rok bagwi hinkhe omo khe soleng ta. Baksa phaijak rok na sije soleng ta gana rok hinkhe. Tabuk obo cake nabai kha hinkhe tabuk norokno nogo thang phunuknai norok nai tong hinkhe full video. ये देखो गाइस, ये बर्थडे बॉय है, ठीक है, काम कर रहा है, अकेला ही काम कर रहा है वो। कोई भी नहीं है काम करने वाला, वो अकेला काम कर रहा है। देखो गाइस, Birthday boy खुद काम करना पड़ा, देखो। हाँ, तुम भी सेलेब है। ये इसका घर है। अभी तक शादी नहीं किया, इसलिए सामान वगैरह नहीं है। देखो, सिर्फ वो है, सूटकेस। गाइस, इसके साथ में कोलैबोरेशन करेगा, ठीक है? इसको भी सब्सक्राइब करना। इसका भी एक यूट्यूब चैनल है। Tabuk hwnkhe cake ranani bagwi ready wnglaijak nainani borok. Haino simple khe khainai ta. Iko mung khe birthday boy nainani norok borokno bini YouTube channel tongo. Ang description o add khai rwnai norok yang twi bini channel no check khai naidi. Mane bo wngkha music video rok sarogo ta bui o program rogo mwsamani eko naidi kaham khe. Tabuk wngkha birthday ni cake rok misti rok chalaina dolok. Next video teisa malaisinai. Tini vlog o aswkno hambai. Video chajak hwnkhe like khaidi, subscribe khaidi, bye.